Mejuah-juah man bandu kerina kam warga GBKP japa pe kam ringan, si ersikap-sikap lako mabai perpulungen jabu-jabunta i bas minggu enda, bage pe ntah kam mabai sermon perpulungen jabu-jabu. Berikut enggo sikapken kami piga-piga catatan man bandu. Janah kam si enda denga muat bagin i bas sermon Retreat Center enda, ula lupa subscribe-ndu, gelah tiap-tiap kali kirimken kami materi sermon si mbaru, mis muncul notifikasi i bas handphonendu, bage pe bagiken, share man teman-temanta si langa meteh, gelah ia pe ikut tersampat i bas materi sermon si sikapken kami enda. Mari dage kekelengen Tuhan, sibuka Kata Dibata si buat i bas 1 Korinti 1 ayat 10 seh 17, alu tema perpulungen jabu-jabunta minggu enda, ersada ukur ras ersada sura-sura. 1 Korinti 1 ayat 10 seh 17 bagenda nina, "O senina-senina, kupindo man bandu i bas gelar Tuhanta Jesus Kristus, ersadalah katandu kerina, gelah ola sempat jadi perpecahen i tengah-tengahndu. Ersadalah ukurndu, janah ersadalah sura-surandu. Sabap piga-piga kalak i bas jabu Klue nari ngatakenca man bangku, maka i tengah-tengahndu lit turah perjengilen. Maksudku e me, maka sekalak-sekalak kam enggo erpihak-pihak. Lit si ngatakenca aku arah Paulus, lit ka si ngatakenca aku arah Apolos, deba nina aku arah Petrus, janah lit pe si ngatakenca aku arah Kristus. Ibagi-bagiken kin Kristus man bandu? Paulus kin si mate i kayu persilang man gunandu? I bas gelar Paulus kin kam iperidiken? Kataken bujur man Dibata, sebab sekalak pe kam la aku mperidikenca, seakatan Krispus ras Gayus. Dage sekalak pe kam la banci ngatakenca maka kam nai iperidiken, gelah jadi ajar-ajarku. Lupa aku, Istepanus ras isi jabuna pe nai aku nge kepe mperidikenca. Tapi lain si e la lit kuinget kalak si deban si kuperidiken. Aku isuruh Kristus labo guna mperidiken, tapi guna meritaken Berita Si Meriah. Janah e pe labo erkiteken kinibeluhen manusia ngerana, gelah ola lasam kematen Kristus i kayu persilang. Bagem bahan tenda. E maka kekelengen Tuhan, mari dage sibenaken alu mbahas latar belakang kota Korintus enda lebe, gelah enggo banci sibayangken kira-kira situasi kota Korintus enda uga kin nia. I bas layarndu enggo muncul enda peta Akaya. Da kam lit dua tanda panah megara, ah me Korintus ningen e, Korin nina bas bahan tenda. Da kam adi siperdiateken, da kam kalak si erkapal arah teruh nari, ntah pe arah selatan nari, adi atena berkat arah perairen Akaya i teruh enda ku Makedonia, ku datas, adi arah lau nge ia erkapal seh kal bahaya. Enda me si idahndu i bas peta gelarna Tanjung Malea, ntah pe Tanjung Matapan. Adi arah enda kin mentas, melala nge kalak mate. E maka dungna iputar kalak enda akalna, ibanna me jalan darat. E maka ngepar ia arah taneh si sempit i Korintus enda, arah dua tanda panah megara enda, rem dungna kalak jalan darat ngepar, lanai kelilingina pulau Akaya enda. E merbahanca maka kari sidah Korintus seh riahna. Posisi Korintus tepat i bas lajur sempit si menghubungken Atena ras Akaya. Bage pe Laut Tengah ku timur, ku barat harus ngelewati, Laut Tengah arah timur ku barat harus ngelewati Korinti. Selain pegendek jarak, adi lewat Korinti, i bas sisi si deban, selain pegendek jarak adi lewat Korinti, i bas sisi si deban, erlayar arah Tanjung Matapan ntah pe Malea, e me pelayaren si paling berbahaya i Timur Tengah. Lit ungkapen sanga si ndai, "Siapa pun yang berlayar mengelilingi Malea akan meninggalkan rumahnya selama-lamanya." Enda merbanca maka dungna kalak enda memilih jalur darat. Jarak lajur sempit enda, jalur darat enda la kepe ndauh, 6,4 kilometer ngenca belangna. E maka adi kitik kapal pelaut, naik ia ku darat, rintakna saja kapalna enda, sarenna. Ku laut seberang, isarenna, ibanna rodana, sarenna. Ntah adi kapalna mbelin, barang-barang pesusurna, angkutna alu tenaga kuli, jalan darat erkuda ia ku Laut Lepar. E maka i bas sisi Laut Lepar kari enggo ganti perahu ia. Adi gundari enggo bagi gambar bas layarndu enda. Jadi, lanai jalan darat, tapi ibuka me terusan, oke, ikurkur me ia, ikurkur terusan, bages bagenda, gelah sada kapal lah gia enggo siat mentas. E maka adi gundari enda kal, lanai bo lit jalan darat arah Atena ku Akaya, tapi gundari enggo pake kapal ngepari terusan. Selain dagam lebih aman, pelaut pe enggo menghemat jarak 323 kilometer. Jadi enda me ia sejarah erbanca maka kuta Korinti enda seh enggo riahna bagi gambar si idahndu bas layarndu. Enda me penyebab maka i bas jamanna, Korintus jadi kota perdagangan si meriah dingen penting. I bas jamanna Korintus jadi salah sada kota perdagangan terbesar, kaya, makmur, padat penduduk. Ras tentu padat penduduk, enggo erbage-bage kal bangsa pulung i je. Bagi semalna kota pelabuhen ras perdagangen selain makmur, kejahatan moral pe merajalela. Paulus erdahin 10 bulan i Korinti guna majekken perpulungen e. Jemaat Korinti la nterem kalak Jahudina, tapi teremen bangsa si labo Jahudi anggota. Enda lebe sejarah Korintus, e maka gundari si bahas natsta enda ndai. Si pemena nina terjadi perpecahan i bas jemaat Korinti, janah alu kekelengen ipersingeti Paulus me kalak enda, alu ngataken maka la arusna kam la siangkan nina, erkiteken kam kerina ersenina ras erturang. Enda penting ka man banta. Kam i bas masa enda, masa-masa pasca pemilihan pertodiaken, gelah ula ka kari, la ka kita siangkan tempa-tempa lanai ka kita ersenina ras erturang. Kedua, Paulus make kata, "Ersadalah katandu kerina, seia sekatalah kam," i bas bahasa Yunani lego nina. Ersadalah ukurndu, erat bersatu, katartizo. I bas bahasa Junani kata enda bermakna harmonis min kam bagi paduan suara. Lain pe sorana lit sora sada, sora dua, sora telu, sora empat, tapi harmonis, ntabeh megisa. Labo harus sora sada kerina, ge adi paduan suara. Ntah pe katartizo enda megati ipake guna istilah menyambung tulang yang patah. Adi kalak penggel nahena, isambung ia gelah ersada mulihi, turah mulihi, merekat kembali. Paulus ningetken setidakna lit empat kelompok i bas jemaat Korinti enda. Perpecahan enda ipake Paulus istilahna alu kata skismata, tah pe merigat, maksudna. Robekan pada sehelai kain. I bas jaman si e lit piga-piga tokoh perpulungen si cukup utama, e me Paulus, Kepas, Apolos, bage pe Paulus tentu. Pengkotak-kotaken i bas jemaat Korinti memanfaatken gelar tokoh-tokoh enda. Gia situhuna perselisihen e labo erkaiten langsung ras tokoh, tokohna e labo rubat. Tapi kelompok-kelompok si rubat ndai pakena gelar-gelar tokoh enda jadi gelar kelompokna. E maka ndai lit sidah golongen Paulus nina ka je, ise si igelari golongen Paulus? Golongen Paulus umumna e me kalak si labo Jahudi. Sabap Paulus enda dagam terkenal rasul kepada orang yang bukan Jahudi. E maka si ngataken bana golongan Paulus enda kalak si labo Jahudi. Sebab Paulus mekatep khotbahna kerna kebebasan Kristiani ras berakhirnya hukum Taurat. Tapi golongan enda salah paham kerna kebebasan si ipeseh Paulus. Jadi Kristen labo ertina merdeka ngelakoken dosa menurut Paulus, tapi merdeka guna lanai ngelakoken dosa. Man kalak-kalak bas Korinti ndai, ikutkenna Paulus sebab akap nari ngikutken Paulus enda aliran kemerdekaan. Ula kam lupa, Korintus enda kota pelabuhen. Merdeka atena minem-minem, merdeka atena erdiberu-diberu, merdeka atena erjudi, bage min akapna maka enggo tengteng. E maka katakenna ia pengikut kelompok Paulus. Ise ka dage si ikataken golongan Apolos? Apolos e me sekalak Jahudi si Aleksandria nari ia. Ia ahli Kitab Suci ras fasih kal ngerana, sanga si ndai sieteh Aleksandria asum si e me pusat intelektual, enda me sanga si ndai inganna kalak-kalak si sekolah, ingan sarjana-sarjana nafsirken Pustaka Si Badia alu ciri alegoris. Jadi adi Apolos enda ia alegoris ia, ia khotbahna banyak menggunakan simbol-simbol. Ntah pe istilah si genduari cocokologi nina. Ia pokokna ntabeh megisa, penggemar keanggunan sastra, sedap kal megiken khotbahna. Pengikutna umumna kalangen sekolah ntah pe intelektual, man kalangen enda kekristenen segera berubah menjadi semacam aliran filsafat yang baru. Sanga si ndai kam zaman Paulus enggo berkembang filsafat Junani. Ise pengikut Kepas? Kepas ntah pe Petrus, ia kam gelar Jahudi Petrus, Kepas. Pengikut Kepas e me kelompok si mendukung denga penerapen agama si perlebe, penerapen agama Yahudi alu payo. Misalna, pantang-pantangen, aturen-aturen bas agama Jahudi, menurut kelompok enda man jagan. Kelompok enda me jemaat si umumna keturunan Jahudi ia. Ia mengagungkan hukum, namun meremehkan karunia. Si terakhir, ise ka dage kelompok Kristus? Kemungkinen enda labo lit i bas perpulungen Korintus. Labo lit si nggelari dirina kelompok Kristus, tapi enda tambahen bahan Paulus. Lit kam kelompok Apolos, lit kam kelompok Kepas, lit kelompok Paulus. Mungkin reh nindu lit ka kari kelompok Kristus, bage kira-kira tambahenna. Bicara lit pe enda kemungkinen sada kelompok kecil si labo memihak ku bas telu kelompok sebelumna, tapi menggambarken dirina e me kelompok si benarna. Alu ngataken dirina kelompok Kristus, ia menganggap dirina kelompok si benarna, seolah-olah ia ngenca si ndalanken perintah Kristus. E maka alu kata si deban, labo ia milik Kristus, tapi sebalikna, Kristus nge akapna milikna. Kam, bas geraken-geraken agama genduari pe melala bage. Enggo akapna ia beluhna asa Dibata sendiri. Seolah-olah ia nari ngenca metehsa uga ukur Dibata. Selanjutna lit perkataan Paulus kerna peridin. Jadi la lit maksud Paulus meremehken peridin alu ngataken maka sekalak pe kam labo aku mperidikenca. Ate Paulus ngatakenca si enda gelah ula tempa-tempa enggo lit hak Paulus ngataken maka ia kerina e me ajar-ajar Paulus. Tapi lebih jauh ate Paulus ngatakenca maka peridin si ialoken kalak enda e rehna i bas gelar Kristus, labo gelar Paulus. Jadi labo ia ajar-ajar Paulus, ia kerina ajar-ajar Kristus. Bahkan i bas Berita Si Meriah pe ilakokenna labo erkiteken kebeluhen manusia. Adi lit tentera si ersumpah setia man negara, maka e ngatakenca ia enggo milik negara. Dage, adi kita enggo ersumpah kita ntah pe iperidiken kita enggo ngaku kiniteken kita i bas gelar Kristus, kita enda kerina enggo milik Kristus. Menurut Paulus, adi sekalak jelma enggo iperidiken i bas gelar Dibata, ia enggo jadi sikerajangen Dibata. Terdauhen asa si e ia enggo identik ras Kristus e sendiri. Adi perpulungen e enggo iperidiken i bas gelar Kristus, ia jadi si kinirajangen Kristus, sada kula ras Kristus, ia ersenina dingen erturang i bas Kristus, e maka la arusna ia terpecah-pecah ku bas piga-piga kelompok. Paulus ningetken maka pemberitaanna labo alu tujun pelebeken dirina, tapi diri Kristus ngenca si pantasna ipelebeken lebih asa kerina tokoh, bage pe i bas gerejanta enda, i bas perpulungen jabu-jabunta. Labo tokoh-tokoh tertentu si man angkaten, tapi Kristus. Ula kita terpecah-pecah erkiteken keberpihaken-keberpihaken nandangi sada tokoh ras tokoh si debanna. Enda me kuakap, senina ras turang, piga-piga cataten si banci ibahan kami, mbera-mbera cataten enda nampati kam i bas nehken Kata Dibata bas perpulungen jabu-jabunta, mejuah-juah man bandu kerina.